มาละฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนดีต้อนรับสู่ doombear.cave ถ้ำหมีนรกนะครับก็กลับมาเล่น Assassin's Creed Valhalla ต่อนะครับวันนี้ผมลองเซตติ้งใหม่ละสำหรับสตรีมเนาะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะยังกระตุกอีกหรือเปล่านะครับถ้ามันยังกระตุกอยู่เนี่ยก็ฝากบอกผมด้วยนะว่าแบบมันนิ่งหรือเปล่านะครับสำหรับสตรีมรอบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นไหมนะครับประมาณนี้เนาะก็เราก็มาทำเควสหลักต่อจากรอบที่แล้วนะครับก็ตอนนี้เราเดินทางมาที่โซนที่เป็น East Anglia แล้วก็คือผมกักเควสหลักไว้มานั่งเล่นในสตรีมนั่นแหละแล้วเควสย่อยเนี่ยพวกแบบเก็บของเนี่ยผมก็นั่งตบไปหมดละซะส่วนใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเรามาลุยเควสหลักกันดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณอลิสเอ็กมาเจอกันตลอดเลยนี่ก็เป็นเควส Kingmaker นะครับไปลื่นขึ้นไหมครับคุณอลิสเอ็กมาของวันเนี้ยลื่นขึ้นไหมคุณอลิสดูเกือบทุกดูเกือบตลอดเลยอะผมจำได้ก็เลยอยากถามมันลื่นขึ้นไหมหลับ What's happening? Finir? ฟินเนียเป็นคนของ Not unless Afton sent you. ไวกิ้งชุดแรกที่มาบุกอังกฤษนะครับแล้วก็มาเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้รักษาการแทนของเมืองนี้นะครับเนี่ย why is there no king on East Anglia throne ก็คือทำไม East Anglia ยังไม่ตั้งกษัตริย์ใหม่สักที I want to know why there's no king on East Anglia's throne. Because the man in question ain't been married yet. Once he is, East Anglia will have its king, and little else. Which man? ยังไม่แต่งงานนะครับก็เลยยังขึ้นเป็นคิงไม่ได้ครับชัดขึ้นใช่ไหมครับอันนี้แล้วกระตุกไหมไม่กระตุกเนาะเดี๋ยวรอดูตอนคอมแบทแล้วกันตอนมาสู้กันว่ามันจะกระตุกหรือเปล่า Dreams of death often run ahead of the real thing. Oh, wouldn't that be a burden off my shoulders? What business have you with the backwater king anyway? Danes from here attacked my clan. I want to know why and how to make sure it never happens again. ไวกิ้งของเดนนะเดนคือไวกิ้งจากเดนมาร์กเรามาจากนอร์เวย์เนาะไอแคลนตรงเนี้ยมันส่งคนมาบุกเราครับเมื่อตอนจบไลฟ์ที่แล้ว I suspect they'll do the same to our next monarch. A Dane who cannot keep the Danes in line? Not much of a steward, ก็คือไอฟินเนียเนี่ยแม่งเป็นผู้รักษาการแทนแต่ว่าต้องหาอะไรไม่ได้เลยครับควบคุมใครไม่ได้เลย Dane and Saxon alike. แล้วก็เหมือนกับว่าใน East Anglia เนี่ยจะมีแคลนของพวกดรูอิดนะครับที่แบบบูชาเทพโบราณอะไรแบบนี้มาปั่นป่วนอยู่ในบ้านเมือง No courage, no army, no charisma. ก็คือกษัตริย์คนปัจจุบันเนี่ยกระจอกมากนะครับสู้ก็ไม่เป็นบริหารก็ไม่เป็นอะไรแบบนี้นะครับ Which he hasn't. They loathe the maggot. Who is he, your king maggot? เนี่ยอยู่คิงแม็กกอดคิงนางสาบนะครับตอนนี้ Oswald of Elvenheim นะครับ It was King Edmund's council before the invasions, and like it or not, he's the last Saxon noble with any sway. Why not crown a Dane instead? ก็คือเขาก็ถามว่าไม่ตั้งคนเดนมาร์กขึ้นเป็นคิงแทนอะไรแบบนี้ Saxon king married to a Dane for a greater show of unity. เขาก็บอกว่าตามที่แผนของทัพดัดยาวเป็นหัวหน้าของพวกเขาเนี่ยบอกว่าอยากจะให้กษัตริย์ยังเป็นคนของพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็ให้แต่งกับชาวเดนมาร์กแทนจะได้เหมือนกับว่าสร้างสันติไมตรีนะครับสำหรับสองประเทศอะไรแบบนี้ Pleading once again for peace. If you go by the north gates and along the road, you may catch พาไปหา King East Anglia Ark นะครับนี่ผมอัปเกรดเกาะมาแล้วนะเนี่ยเทียมีกระดูกหมาด้วยตอนนี้เป็นเกาะขั้น2นะครับออสวอลวิ่งไปSunan, guide me. อยู่ในนี้แหละเดี๋ยวค่อยกดหาก็ได้ไม่น่าหายากมันจะป้อมเหรอวะเฮ้ยแมวอยู่นี่
rushed in like wolves, killing and burning as they went. I built myself a home here. Rued's clan attacked us as เนี่ยครับ well. คนก็มาร้องเรียนครับว่าโดน How nice to have a รุด home แคล to นบุก speak ครับ of, man. Mine was burnt to the ground years ago. And by whom, I wonder? Please, all of you, be we Yeah, Dane or King Saxon, Lao. we all want the same peace. With เนี่ยครับทั้ง land to ทั้ง till ชาว and เดนมาร์ home กแล้วก็ to ชาว keep. แซกซอนนะครับก็ Without โดน fear of พว Rued's กรุด violence. แคลนนะ Till ครับ they break บุ the กใส่ peace ต with ลอดเล another ยนะครับ bleeding raid. โดนไปยิงด้วยกันเนี่ยปล้น Their homes are here now. Same as ours. Our futures run together, not apart. แล้วก็พยา So ยาม what จะ are รวม these Danes พัน attacking ธ us, มิตร eh? ชาวเดน What will มาร์ก you do ที่เป็น about them? คนของพวกนี้นะครับ รวมกับพวกแองโกลแซกซอน When I ใน am your king, อีสต์แองเกียนะครับ I'll set things right. You will be Because I- king when I'm a flying troll. ไม่มีใครเคารพเลย สวัสดีครับคุณโปลินสวัสดีชื่อเอวอแล้วกันนะไม่ต้องด่าอย่าเพิ่งด่า I am Eivor of the Raven clan. Are you เอวอจาก Oswald? I เลเวน am. แคลน You're not here to kill me, are you? I am not inฆ่า the หรือเป habit ล่า of killing kings, but I do like meeting them. I am Oswald, yes. ชื่อออสวอล As long as I can hold out. So what happened here, Oswald? A clan Right, yeah, led by a Oswald. Dane called Rued attacked นี่ this ครับ morning. แคลน They've รูด been เนี่ย sacking ก็บุก farms โจม and ตีเมือง hamlets นี้อีก across แล้วนะ East ครับ Anglia for some time now, growing more brazen by the day. Do they know this is Halfdan's land? ก็ They must. They just don't care. พวกนี้ไม่แคร์นะครับว่าเป็นพื้นที่ของฮัฟดานที่เป็นกษัตริย์ and ของ I am here to see that it does เด not นมาร์ก happen นะครับ again. ของเดนพวกเดน Lately, I've come to learn you are the hook that all hopes hang upon. As king, you could unite all Saxons and เนี่ friendly ยครับแล้วก็ Danes. เหมือนกับว่า A minor weight to bear, isn't วิ it? ธีการแก้ปัญหา Who else, เนี่ย if ก็ not คือ a ต้อง king, มีคิง should ที่ bear แข็ง it? แกร่งก่อนนะครับ ที่จะเหมือนกับ Travel ว่า with รวม me, Eivor. รวมคน We can ชาว discuss เด my นแล้วก็ tenuous ชาวแอง future โกล on แซ the กซอน road home. ไว้ด้วยกันได้นะ What ด้วย breaks your ไอออ attention ส in วอลนี่แหละ Elmenham? Wedding preparations. Elmam is on guard as we ready my marriage to the Dane woman Valdis. She's a cousin of Halfdan's. Good. A well-matched แต่งงาน marriage กับวอล can ดิส forge นะ a ครับ strong เป็น alliance. ลูกพี่ลูกน้องของ So what's the ฮัฟดัน holdup? นะครับ Hold up. I don't yet have permission to marry Valdis. Her brothers don't approve of me. อ๋อยังแต่งไม่ได้ครับเพราะว่าพี่ของวอลดิสเนี่ยไม่โอเคนะครับไม่อนุญาตนะครับเพราะว่าออสวอลมันกระจอกเกินก็ขี่ม้าไปช่วยออสวอลเราน่าจะเหมือนกับช่วยปั้นออสวอลให้เป็นคิงที่ดีครับเราจะได้เหมือนกับว่าสร้างพันธมิตรในดินแดนอีสเทนเกียได้ Something is not quite right here. มันวัวตายหมดเลย Hold. There is smoke อ๋อเนี่ย ahead. มาละ That's น่า beating. จะเจอพวกแคลน It could be the same What men was who planned? attacked at the walls of Norwich. Stay here. อ๋อเนี่ย Best not to draw attention here. อ๋อเนี่ยอยู่นี่ใกล้ๆเลยโถสนุกจิ้มกันต้องโต้นะ You coward! You lot! ปลาใส่เลยผมชอบมากท่าปลาอาวุธเนี่ยนั่งเท่แบบหยิบอาวุธที่พื้นนะครับแล้วก็ปลาใส่ตัวใกล้ๆครับ You see how they tremble as we thunder by? It makes my guts all wobbly with glee. I never knew you as a man given to verse. Ah, they're little buddies. They're little Jeep. They mean nothing to me. They're flies on shit. No escape! I will scut you! จิ้มใส่เลย That should be the last of these pig-faced cowards. Oswald will be relieved to know of this. เปิดประตูดิกุญแจก่อนไฟดิคีย์ทวนล็อกกุญแจอยู่ไหนวะอ๋ออยู่เจอละ Show me. คุณบีบีคอนบอกว่าเย่ๆได้ข่าวพี่ไปเกณฑ์คนมาเล่นเตอร์พังเลดด้วยอ๋อใช่ครับ แต่ว่ายังน่าจะแบบว่าเอามาทดลองก่อนเพราะว่าผมเนี่ยอยากลองรันก่อนนะครับไว้เป็นหนูทดลองก่อนแล้วกันนะสำหรับไว้รันอีกรอบหนึ่งตั้งไว้เก็บหนังอะเก็บหนังอะเข้าเด็ดวันนี้มันชัดขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้ตอนมันสู้กันกระตุกไหมจดหมายใครเอ่ยเมื่อกี้อ่านไม่ทันละเพื่อนโอ้อันนี้
wife player Edgar has been there since outer left อ๋อโอเคนี่เป็นพวกชาวบ้านที่โดนปล้นมีอะไรให้เก็บไหมเก็บลงเก็บแร่ไปก่อนกลับไปหาไอ้ออสวอลด์ดิอยู่ไกลอะเรียกหมาเนี่ยอ้าวเฮียเรียกไม่ได้ด้วยเจริญร้านขายของในกันจะบริดจ์ขายของแต่งเทียบเลยครับพี่ดูยังครับอ๋อดูแล้วครับพวกแต่งตัวของแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม They left none alive. God rest their souls. I'm needed at home to make yet another fruitless attempt to impress my betrothed family. Show more grit than ต้อง you're หาวิธี showing ครับ me ก็ now, คือเหมือน and กับ they ว่า may ออสวอล start ก็ to บอกว่าเฮ้ย like you. เขาต้องหาวิธีแล้วที่เหมือนกับว่าจะโชว์ Just ความกล้าหาญโชว์ความเก่าบ้างนะครับเพื่อที่ครอบครัวของเมียเขาเนี่ยจะได้ยอมรับครับแล้วก็จะได้ยอมแต่งงานด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าจะได้แต่งงานอย่างเป็นชอบทำนาทีครับพวกชาวเดนมันจะได้เคารพแล้วก็สร้างกองกำลังได้อะไรแบบนี้ไว้ต่อต้านกับพวกหลุดแคลนเนี่ยนี่บอกว่าเนี่ย I'm happy to join you for dinner I'll be happy to join you. ไปกิน Tell me งา when น and เลี้ยงครับ where. งานเลี้ยงกินข้าวด้วย Visit us in Elmham whenever you have ไปหา time. ที่เอลเมนฮาม It's นะครับ worse here than I feared. attend the dinner at night โอเคครับวาร์ปไปเลยแล้วกันนะครับโอ้อยู่นี่เหรอไม่มีใกล้ๆเลยฮะต้องขี่ม้าไปไปควบคือแบบพอใช้หมาแล้วมันดูแบบไม่สมจริงหน่อยด้วยแต่ว่าแบบมันเท่เกินอ่ะเท่เกินใจรับไหวครับต้องใช้จริงๆขี่หมานี่อย่างเท่เหมือนเล่น World of Warcraft เลยขี่หมาเงี้ยA healthy seeming town. This Long Oswald Elmenheim has done นะครับ well for himself. God will punish them. งานเลี้ยงด้วยปาร์ตี้งานเลี้ยงด้วย A lone Dane. Can't trust that. Be kind, ออ yeah? สวอลเจอ Oswald, กันอีกแล้ว where is this ไหน dinner อะ you ข้าว promised เย็นอยู่ไหน me? อะ Eivor, you came! Dinner will still be served, but I'm afraid you are too early. อ๋อยังไม่ My เสร็จนะครับ intended ข้าวยั and ง her ทำไม่เสร็จ family are not ready. Who's your bride to be ไหนเจ้าสาวของเธอเจ้าสาวของนายเป็นใครกัน This intended of yours, ผม Oswald. ว่าน่าจะเซฟ Who ทุก is ครั้ง she? ก่อนรับเควสนะครับ One เพ of ราะเกมนี้บั love คพอควร or เลยแต่เควสส่วน politics? ใหญ่มักไม่มีเครื่องห Her มาย name ระ is บุตำแหน่ง Valdez. ที่ต้องไปต่อด้วย People ทำให้ don't เควส marry พลาด for บ่อย love these เฮ้ยแต่ว่า days, เรื่องเควสเนี่ย Eivor. ผมยังไม่เคยบั๊ก This สัก is ที an เลยนะ arrangement ผมเล่นมา for แบบ East 20 Anglia's ชั่วโมงแล้วอะ benefit. ยังไม่บั๊กสักทีเลยอะ She's from a Dane family ไม่รู้เหมื whose อนกันว่าเป็นเพราะ military เป็น might PC is หรือเปล่า not นะครับ to be มันเลยแบบ trifled with. บั๊กน้อยหรือเปล่า Others, ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน their motives นะ are selfish. ไม่รู้ว่าแบบคอน Why โซล don't จะ you เป็น ever ยังไง look นะครับ around and come back แต่ว่าผม later? แต่ว่าผมก็เซฟ Dinner will เรื่อยๆแห not ละ disappoint. ขอบคุณมากเลยครับคุณ Be kind, yeah? คริมสันดราก้อนนะครับกี้มันบอกว่าอะไรวะผมลืมเลยผมนั่งอ่านแชทอ๋อให้มากลางคืนได้ เดี๋ยวเรานั่งสมาธิรอกลางคืนแล้วกันหมาทำให้เกิดความหวั่นไหวที่อยู่ในใจฉันอ๋อพี่เอาหมามาจากไหนใช่ไหมคือปกติเกมมันให้เฮลิกพอยต์มาเว้ยสักประมาณ500มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ป่ะเฮลิกพอยต์ตรงเนี้ยมันให้มา500มั้งแล้วผมไปเติมมันให้มา300ตอนแรกแล้วผมเติมเพิ่มอีก500นะครับ200 บาทเนี่ยเพื่อจะซื้อหมาครับหมามัน800เหรียญเป็น800เฮลิกเดี๋ยววะหมาเนี่ยเห็นว่ามันมีแบบมีม้าเท่ด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็คือผมก็กดหมาไปนะยอมเสียตังค์ครับมันเท่เหลือเกินไหนอะ Action Dinner ไปกินข้าวสิ Lords, ladies, this is a day of peace นี่ก็จะเป็น and วันแห่ง fraternity. สันตินะครับ I ที่ asked you here to Elmenham to ชาว offer เดน my แล้วก็ thanks ชาวแองโกลแซกซอน and เนี่ย extend จะมาร my รวมตัว generosity. กันเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรแบบนี้ To our guests of honor, Brothier and Broder, นี่โมเทียกับโบเดอร์นะครับ to my เป็น lovely bride to be. เป็นพี่ชายของเมียเขานะครับนี่ You get to plow us, sister, because Halfdan commands it. But you won't drag us into bed with you, you hear? Broder, that The is. lost Saxon king นี่ we ครับไม่ชอบครับ backed ไอ้พวกสอง wasn't ตัวนี้ half ไม่ as ชอบ mushy as ชาว you, แจ็คสัน and we นะครับ lost 150 men ผมว่าโดน protecting his maggoty arse. Brother. If you're going to be rude, โดนเหมือนกับโดน Then คิ must งครับ ask you ดัน to leave. บังคับครับให้มาแต่ง this is งาน my home. I won't be insulted here. เฮ้ยเมียน่ารักนี่หว่า Is that why you've จดหมายกัน come? ด้วย
To back this Thane who smells of goat shit and sheep pebbles. พามาให้เย็บปักมาให้ครับ I'm sorry, did you say something? Do I bore you, wolf-kissed? I'm here to protect my clan. If that means helping เรา your ก็บอกว่า king เราเนี่ยมาเพื่อ secure his ปก throne, ป้อง we'll แคลนของเราเอง so be นะครับด้วยการที่จะสร้างพันธมิตรกับคิงคนนี้นะครับ It's made of less wood than this one. We'd all be safer if you had the stones to stand up to Rued's เนี่ย clan. บอกว่า But เนี่ between ย the pair of you, ถ้าไอ้พวกนั้น I can't สองคนเนี่ย see a สู้กับไอ้พวก single ไวกิ้งจากหลุดแคลนเนี่ยก็คงไม่มีปัญ You'll หา find ละ it freed of your face. so easily wounded by words. Imagine the ruin my axe would inflict on your flaccid My ego. flaccid what? Please stop จะบวกกันละ You heard me. โอ้กลิ้ง That's it. อ้าวเฮียไม่ให้ต่อยกันแน่เลยวะ She called us flaccid. อ๋อโอ้โหเฮียสองคนลุมเหรอ ผมไม่ใช่วุฒิแล้วงงเลยเอาไงดี Ridiculous. สโลตีเข่า From Ahuda down the pier. โอ้ย This is no way to ensure I'll be queen. โอ้ยหลบได้เว้ยตีเข่าเอ้าเลิกอะไรวะเนี่ยอ๋อแต่เอาอินเทรนไม่เป็นไร Reminds of home. Those bygone หนึ่ง days. คนละมาเหลืออีกคนโอ้โหเนี่ย So full of vigor again. มันบล็อกได้ป่าวะอ๋อมันบล็อกได้นี่หว่ามาบล็อกก่อนโอ้ยท่านี้บล็อกไม่ได้ This is not how we settle Oh, disputes in East Anglia. เตะหมดแรง Brother, stop this or I'll have both your asses. โอ้โห Calm yourselves. เชฟทีผมอัพท่าสโลมาเลิกต่อยกันแล้ว Stop! All of you. ฟินเนีย That's enough มาห้าม fun for ไว้ tonight. If that's all you've got, it's little wonder East Anglia's in the state it นี่ is. ว่านี่ถ้าต่อยได้แค่นี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยครับทำไมอีสต์แองเกียถึงวุ่นวายขนาดนี้นะครับ Your Norse friend here can't change that. We are better off without a นี่ king. บอกว่าไม่มีกษัตริย์ก็ได้ครับถ้ากษัตริย์เป็นจะกระจอกเหมือนกับคนเลี้ยงแกะอะไรแบบนี้นะครับ Well, that's me done. บอกว่าชิบ Think หาย I ละ prefer dream nonsense to these alehouse brawls. What a waste of time and good mead. These brothers ผม will เล่นในเฟ never ส back 4 me งาน in มัน my โดนเนิร์ฟ claim. ความรุนแรงยังหงุด This หงิดไม่ dance หาย is เลย just beginning, เป็นผม Oswald. ก็หงุดหงิดเหมือน Get กันครับ some rest. ดี You'll นะผม need เล่ your นในพีซี energy. อ่ะ And will I see you in the morning? We have much to แบบ discuss, ถ้า I ประกาศ think. มาตั้งแต่แรก I'll find a place แบบ to lay สัก my แบบเดือน head. หนึ่ง2 เดือนก่อนเกมออก And ก็ Abel, น่าจะดีนะ if you นี่คือ can แบบมา help รู้ me กัน right แบบ this 2-3 วัน situation, เองป่ะก่อน you'll เก have ม a ออก strong alliance with East Anglia. That much I promise. บอกว่าถ้าช่วยเขาบอกว่าประมาณว่าแบบถ้าช่วยเขาได้เนี่ยก็จะได้เหมือนกับว่าเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งนะครับกับอีสต์แองเกียนะครับก็คือเขาจะยอมช่วยแคลนเรานั่นเองนะถ้าเราช่วยเขาแต่งเมียนะครับSeems Oswald has set out for the day. I should have a word with him. ไปอัพสกิลก่อนอัพถึงไหนแล้ววะสกิลเนี่ยลืมแล้วนี่ผมมาเอาท่าเนี่ยบัชวิดเดทนะครับถ้าแดดหลบแล้วดอทหลบแล้วสโลเนี่ยนี่เพเดเตอร์บูคอมโบไม่เอาผมลืมแล้วผมจะมาเอาท่าไหนวะถ้าผมจะไม่ผิดผมอยากเอาอะดรีนาลินมั้งอะดรีนาลินอีกหลอดอยู่นี่อัพตัวนี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปเอาฝั่งหมาวะลืมแล้วเนี่ยสกิลนี้อะไรวะโบทูมิลิลิงไม่ใช่อันนี้ไม่อยากได้ชาร์จช็อตเฉยๆสกิลข้างบนเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวส่องดูหน่อยลืมไม่เปิดให้ดู Arrow Reinforcement with skill lose arrow will never break เก็บธนูได้นะครับเอาก็ได้แต่วันนี้ก็ได้ธนูไม่พังนะครับเวลายิงออกไปแล้วเนี่ยธนูไม่พังนะครับเวลายิงใส่คนแล้วเราก็สามารถเก็บได้แบบเต็มๆ Measure of a Northman ไหนเควสอยู่ไหนอยู่ตรงนี้เองไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่ Fine speak with Oswald I need your eyes, my friend. Clear the mess in the longhouse and wake my brothers with the coldest water you can find. Avar, good to see you. ไหนวะวอลดิสอยู่ไหนวะ
บอกดิสมันเรียกหาเราเมื่อกี้อ๋อนี่ไงไปคุยกับเมียนี่คุยกับเมีย You are Oswald's powerful bride to be, Valdis. I'm not his. This Even marriage is to be an alliance, nothing more. Besides, the man can barely carry a sword or speak with บอก conviction. ว่าผัวเนี่ยยังจับ Oswald is ดาบอะไร many ไม่เป็นเลย things, but a gifted leader he is not. Still, of everyone I have met here, he is the only one willing to be responsible for the place. ก็ถึงแม้ว่าจะกระจอกขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีความรับผิดชอบพอนะครับที่แบบว่าอยากที่จะช่วยพื้นที่นี้นะครับอะไรแบบนี้อยู่ไหนวะอยู่นี่เองโอ้แม่งนั่งตักฟางอยู่ Good morning. เป็นกษัตริย์จริงปะเนี่ย You can labor like a thrall, but you're no good with feasts. Not a good start for a king. No, indeed. I find a solitary comfort in my menial labors. Not something a king should admit to, I suppose. The brothers shamed you at dinner. It's your duty to answer their insults. Don't let the matter เดี๋ยว lay บอกว่า unresolved. ถ้าโดนด่าเนี่ยถ้าโดนไอ้สองพี่น้องนั้นด่าเนี่ยอย่าไปแบบทนฟังมันนะครับให้แบบออกมาสู้บ้าง Oh, it was a petty row with แข็ง henhouse ก้าวบ้าง wolves. I'd sooner answer the moo of a cow than worry about their insults. นี่ผมก็ไม่สนครับไม่สนใจครับว่า I have a wedding to plan and a kingdom to save. I haven't time ไม่มี to เวลา suffer ครับ fools. ไม่มีเวลาที่จะมา They ต่อ betrayed ก your รกับ hospitality, ปัญ Oswald. ญาอ่อนไป Where สอง I'm คนนั้น from, นะครับ that's a ต้อง grave วาง insult. แผนแต่งงานต้องดูแลรักษาอาณาจักรนะครับอะไรแบบนี้ here's the mud-soaked Saxon who's been taxing my patience. Steward Finnair. I know I failed to impress at dinner yesterday eve, but fear not, the Danes will come around in time. You stake claim to the throne, you dazed dog with no bone. If Lord Halfdan were here, he'd squeeze ale from a stone. ยังจะมาบ่นอีกอาจาร Yelling, ย์ Finner, my drenger, stick this cur in the ground. All mewling and spitting, here's Finir, the hound. He has bark, but no bite, just a puppy I've found. What just happened? That's flighting, Oswald. มันจะแรปแบทเทิลอีกปะเนี่ย มันจะไฟแข่งกันอีกปะเนี่ย Try it. Match his verse. There's ไม่มัน no ฝึกแรป man you can ไอ้เหี้ย lead, มึง you เอากษัตริย์มาฝึกแรปเหรอวะ birds. A glutton you are. Just stop eating your words. Not bad, not bad. Attack his lack of wit He's got the wit of a boa, so when he Yeah, insults boa. you, make him feel stupid. When I'm done with you, cur, you'll be raven flock food. But your brain's soaked in mead and your Heads made of wood. wood. Heads made of wood. Under all that tough posturing is a sniveling boy, so dig deep. When he brags, take a jab at his manhood. I've sailed squalls and north winds. You, not even a breeze. But the winds that you sail Blow between both your knees. blow between both your... Oh, you mean farting? He's an ugly puss, so when he brags, hit him back with something about his looks. I hail from the north where the winters are seasoned. But you're foul. You're a blister. You're a... Plague-ridden legion. Oh, yes, that's very good. Plague-ridden legion. Oswald, my boy, you're useless without your raven. This one's wrong for the throne. He's too soft and too tame. Go on, give some back. เนี่ย About his ไม่ height รับ this ด่า time. กันนี่หว่า You claim you're a Dane, but your bloodline is stained. A wee dwarf must have ravished your mum in the rain. เหี้ยงง Well spoken. Before sword clash and blood flow, we destroy our enemies with well-timed words. You have a talent for verse, I'll give you that. But how long will that silver tongue hold up against an iron axe? Let's find out, Finir.
I challenge you to a home gang. อ่ะ You don't มัน need ดวล that, Oswald. นี่มันจะมาดวลท้า That's ด a วล fight กัน to settle disputes, no? A home gang. A fight to the death. Yes. เอ้าเป็นจะท้าสู้โฮมแกงเฉยเลยเป็นสู้จนตายนะ Let's ครับ talk it out then. อ้าวไม่รู้ว่าคืออะไรไป Too เส late. นอท้า The เขา challenge has been made. But a fight against Finir would not be anything to boast about. You'll fight me. Hold on, this is... That said, I should not be seen killing a Saxon in the streets of นะให้ Elmenheim. มาท้าแข่งกับเราเอแทนครับ There's a nice islet downriver near Seahenge. The water will wash the blood clean away. Prepare the square, and we'll meet you there. I hope you're ready. I have to be. Just give me a moment to mentally prepare. Do not make us wait long. It would not be kingly. อ๋อได้ฟาสต์ทาวเวลใหม่ไปเวทต่อโอ้โหขึ้นมาอย่างไกลไปเกาะปะเนี่ยแหมเอาเรือไปก็ได้เรียกเรือแป๊บเข้าเดี๋ยวออกก็ไม่ผ่านกระสับยังไม่ได้ละ Let's go. ผมเซฟก่อนดีกว่าอ่ะเฮียทำไมเซฟนานจังวะหนึ่งผมเคยล็อกอินยูเพลย์ใหม่ก่อนไม่เอานะเซฟหายไม่เอานะเพื่อนเขาเพิ่งทักไปเองเลยเมื่อกี้เนี่ย อ๋อมันผมเข้า Ubisoft Connect ใหม่ก่อนแป๊บนึงแป๊บเนี่ยผม Connect เข้า Ubisoft ใหม่ละโอ้โหไม่เอาน่ะไม่เอาน่ะเป็นเพราะว่าหลุดจาก Uplay แน่เลยเมื่อกี้หาวิธีแป๊บเดี๋ยวผมรีเกมอย่าไม่เอานะเดี๋ยวบอกว่าต้องเล่นใหม่เอาแป๊บเปิดใหม่โอ้เขาทักปุ๊บผมเจอ Ubisoft เล่นงานทันทีเลยสุดยอดมายังกดเว็บลิงก์ก่อนเริ่มมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนะต้องไปปรับเสียงก่อนเพราะว่าเสียงน่าจะยังไม่เข้านะปรับเสียงก่อนน่าจะเสียงน่าจะเข้าแล้วโอเคผมชอบสีโลโก้ภาคนี้มากเลยอ่ะโหมันสวยอะดิสีเขียวๆฟ้าๆเนี่ย
ไม่รู้มันไปเซฟตอนไหนนะแต่ว่าอยู่ตรงอีสต์แองเกียเมื่อกี้แต่ถ้ามันต้องวิ่งเข้าเดลล็อกเดิมเดี๋ยวจะรีบข้ามไปถึงไปไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ยังนี่อยู่เลยมันมาเซฟตรงนี้ว่ะตรงงานเลี้ยงว่ะ Lords, เดี๋ยวผมข้ามไปไวๆนะ ladies, this is a day of peace and fraternity. I asked you here to Elmenham to offer my thanks. Limp. ดีไหมไกลไหมอ่ะ Soft. นั่งต่อยลูกนี้โอ้ย Ridiculous. Absurd. มันต่อยไม่ค่อยเข้าเลยวะ There's no way to ensure I'll be queen. เข้าได้ Reminds of home. Those bygone days. เรามาเล่นต่อยๆแบบเนี้ยอันในวันด็อกลิเจียนเล่นสนุกกว่าอันนี้มันมึนๆไงไม่รู้ Not worth much now. This is not how we settle disputes in East Anglia. รอ Brother, stop this. Stop! All of... If that's all you... What? ตามอย่างไวเดี๋ยวไปดูมันแรปแบบนั่งฟังมันแรปอีก Seems Oswald has set out for the day. I should have a word with him. Clear the mess in the longhouse and wake my brothers with the coldest water you can find. Ah, good morning. Up bright and early. You can labor like No, the brother. I know. You... All that's No. he's got But he but under all that. but look, Oh, there- when you you have it. Let's fuck you. To let that I do นี่เสร็จละ ในที่สุดเรียกเรือว่ะก็อัพสกิลเมื่อกี้เราไปอัพฝั่งขวาบนเนาะแต่จริงๆผมว่าไปเอาท่าไปเอาอะดรีนาลีนหลอด3ก่อนเนีกว่ะผมอยากได้หลอดอะดรีนาลีนเพิ่มอ่ะแล้วมันอยู่ทั้งนู่นเนี่ยอะดรีนาลีนอัพเกรดต้องมาเอาเชนแอสซัสซิเนชันก่อนแล้วก็เซฟไหนเซฟใหม่อีกรอบนึงจะรอดตัวไหมปลอดภัยละมา Off we go. More sail. อยากแต่งเรือ Don't say! แต่ไม่มีลายแต่งเรือสวยๆอะตอนนี้ Bring the mast down. No era tierra. Mast up. ไม่เจออะไรกลางทางเลย Sail is ready when needed. Sail. Catch the wind. บ่ายกลางบ่าย We'll pick up from there. เป็นเลดอะไรวะไม่เห็นมีอะไรให้เลดเลย This place is heavily guarded. โหมันเป็นเกาะเอาไปต่อยกันบนเกาะวะ Bring the sail in. We made it.
Now tussle with care and go easy on a few. Done. You still got the touch for drawing a square. I've been in East Anglia many summers now, but I'll always be a Dane. Must we do this, Eivor? ฝึกวิชาดีกว่า Strength and courage are always a boon, Oswald. You'll need both if you want the Danes to accept you as a king. True strength comes from resolve, Eivor. It speaks to us, a stern voice from within. I have never heard of talking guts, but a swift axe would silence that inner voice in seconds. You must be prepared. บอกว่าใจสู้อย่างเดียวไม่พอครับต้องสู้เป็นด้วย Wait, you're unarmed? บอกว่าอะไร Do not Just do worry your about best. me นะค I'll รับ be fine. ใช้มือเปล่าสู้ครับนี่จะใช้มีดาบมีโล่ครับ We will forge a king out of you yet. Ah! Oh, was that too hard? It was a good strike. Keep going. Don't hold back. You felt that one. I'm still here. Hard to believe this one will marry Valhalla. You expect the Danes to follow this pork belly? I'm still breathing, aren't I? Show me what you can do, Saxon. You want me to fight? บล็อกKing? สันแท็ก You'll never be king at this rate. Is this the best East Anglia has to offer? Yes, and I'll ใจมันสู้ prove อ่ะ it. Come ใจ on, มันสู้อ่ะ fight. Finish this, Eivor! It pains me to watch! Eivor is the victor. But you've shown us ใจ something, สู้ครับ Oswald. บอกว่าถึง Stay เอวอลจะ down, ชนะแต่ว่า Oswald. That's enough. เหมือนกับว่าออสวอลก็แสดงครับแสดงความใจสู้ครับ I will not stay down. You fought bravely, not with great skill, but with spirit and courage. สู้ด้วยจิตวิญญาณ Always ครับ push back with everything you have, even if you have to get dirty, even if you must break the rules. Because there are no rules, not if you answer a challenge head-on. That's where honor lies. Not winning the fight, but living through it. A seaside brawl won't change the brothers' minds. Oswald must show results. Redress old wrongs. Fight back against Rued and his men. นะครับต้องไปสู้กับพวกรูอินให้ได้นะครับ The น่า raiders จะ who น่าจะได้ attacked เหมือนกับ Beatley ว่า have a camp down the จะ coast. ได้เหมือนกับว่าซื้อใจสองพี่น้องได้ครับ That would go a long way to building you up. อย่าไปบุกค่าย And if you brought gifts for the brothers, spoils from the raid, อย่าไป they'd เหล be ง in ค่าย your ครับ debt. Time to wet your blade, Oswald. ผ่าพกไปด้วย Eivor, I expect your longship crew could help with this attack. นะครับอยู่ไหนเลยอ๋ออยู่ตรงนี้ให้ไปบุกเกาะนู้นเนาะได้ไปเฮ้ยมีแมวน้อยนี่เราพกแมวมาด้วย No one has been willing to take a stand against Rued's แมว clan. ประจำเรือแล้ว We're a kingdom of farmers and merchants. Even farmers and merchants can fight when led by the right person. I hope your faith in pig farmers is not misplaced, Eivor. There is work to do, yes, but we will rise to meet Rued's อัน clan. นี้คือเลดอันนี้นะ God will make certain of it. 200 เมตรเนี่ยเสียงอะไรวะเสียงตัวอะไรเลดแมนเลย On, my lord! Bring that sword sleeping! They've left none alive. ครั้งที่แล้วอ่ะตอนมันเข้าฉากเลดอะมันก็กระตุกอ่ะตอนยังกระตุกป่ะผมอยากถ้าใครดูอยู่คอมเมนต์บอกดีนะว่ากระตุกไหม If I see any, I will let you know. Keep the boat in pieces. เผาบ้าน
านก่อนเผาบ้านเผาเมืองก่อนไม่กระตุกใช่ไหมดีจัง Fight well, Oswald. Does the threat of death drive your blade further? Whatever compels you, hang on to it. เฮ้ยโหตัดหัวขาดเลยเอาอะไรอีกของเก็บอ๋อให้เผาไม่ใช่ให้เก็บโอ้ยระเบิดใส่หน้า Out! Damn you! เฮ้ยช่วยคนออกมาดิโอ้ยอะไรเนี่ยลุงเอาหาปูนไปกินเฮียเข้าไปตายในกรงคน Now to kill any stragglers. มาชิสเตอร์คล็อกเมนฆ่าให้หมดโอเคนี่คุณใหม่เหลือใครอีกเนี่ยไอ้นู่นเป็นพวกตู้เหรอไม่ใช่เอาหมดแล้วเอสคอร์ตฟินเนสไปไหนเทเชอร์อะไร That'll do nicely. Find something? There's a crate of hack silver here. More than enough to make everyone happy. We'll take it to the ship. A hard-won fight. The first of many, Oswald. ศึกแรกของ Have you ออ the สวอ will ล to นะครับ keep it up? เยี่ยมยืดด้วยมีท่ายืดมีการยืดด้วยนะไม่เห็นมึงจะสู้เลยแหมพ่อหนุ่ม This is my gift to the brothers. เอาโล่ไปให้มอบเอาโล่ไปให้ I have more than enough wealth in Elmham to widen their eyes, but this will be a symbol of my commitment to our fight. It's a good start. เอาโล่ไปให้ครับบอกว่ามีเงินเยอะถึงตัวเองเนี่ยจะมีเงินเยอะแค่ไหนนะครับอยู่ที่เมืองของเขาเขาเอาเงินไปให้สองพี่น้องมันก็ไม่สนใจครับเนี่ยเอาวงอาวุธที่ได้จากการต่อสู้ไปให้เนี่ยน่าจะประทับใจกว่าครับ1,641โอ้ยอัพสกิลเมื่อกี้เราไปทางนู้นเนาะอุ้ยได้เชนแอสซัสซิเนชั่นเอาเชนแอสซัสซิเนชั่นเดี๋ยวค่อยไปเอาอะดรีนาลินเฮ้ยมันมีสีทองอยู่เลยอีกกันเนี่ยไหนวะสีทองอยู่นู่นแล้วก็เก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้คนละอันกันมีหินข้างโอเคไปต่อกันที่ตรงนี้เปล่าไม่ใช่นี่มันคอนแทคไม่ใช่เควสหลักกลับไปที่เมืองเควสนี้น่าจะสั้นนะเนี่ยดูทรงแล้วของอีสต์แองเกียเนี่ยเหลือรู้สึกจะมีอีก2เขตที่ใหญ่ๆที่ยังไม่ได้ไปมีลอนดอนน่ะแต่มันยังชื่อลุนเดนอยู่Trophy from our slain enemy. What more do you want? Who said we wanted anything, Saxon?
น้อง No ไม่โอ better เค than กันเนี่ย the Dane would ever follow this lump of lord into battle. I don't care how many shields he brings ไม่ me. สนครับ เอา You โล่ mean มา to ให้แก say ก็ you ไม่สนค refuse รับ my gifts, Broder? I don't have time for this. It's a generous offering, brother. You'd be a fool to turn your back. โอเครับ Refuse ไปเถอะ this and your นะ shame will stain the name of your sons and their sons beyond. Stay out of this, wolf-kissed. Take the gift. We have bigger problems. บอกว่ารับไปเถอะของขวัญเนี่ยมีปัญหาใหญ่กว่านี่น่าจะเป็นทหารของพวกหลุดแน่เลยหรือเปล่า One of Rued's men. นั่นไง Aye. Sniffing around the outer โอ้เราจะบุ walls, กมาครับ looking for an easy way to slip a few dozen men inside. If there's one scout, there will be more. นี่ครับเป็นสายลับ Something you ของ might พวก have หลุด learned นะครับ if you kept him alive. I was passing water when he surprised me. It was either him or my plow sword. ไหนเจอสเกลไหม Where did you find this one? Just outside the Northwich อ๋อ walls, ด้านบน by ข the องเมือง water's นอร์วิก edge. นะครับ They'll be looking for points of entry to sneak a herd of raiders through. Jesus. หาเหมือนหาช่องว่างของเมืองครับ เพื่อส่งพลท I'll หาร look เข้ามานะครับ around. The rest of you stay here and เดี๋ยว out เรา of จะ sight. ไปลองไปส่องดู If I ให้ find ครับ anyone suspicious, I'll bring him here. Druid scouts will be camped near their boats outside the city walls. One of them will เก็บของ talk. กันขึ้นไปเอาข้างบนลงสิเอาไงวะปีนขึ้นมาอ๋อมีกุญแจมีนี่นี่วะบันไดทหารของรุดอยู่ตรง small boat เรา the wharf Northwick นะครับน่าจะเป็นด้านบนเนาะ Go, เนี่ Sune. ยโซนนี้นะโอเคไปส่องนะสวัสดีครับคุณกิ๊กโจโจ้ไม่สนสไปเดอร์แมนเหรอครับยังเลยครับยังไม่ได้ซื้อเลยครับตอนนี้เล่นวาฮาร่าให้จบก่อนครับตอนนี้ กำลังติดวาฮาร่าครับ Be my นั่นแง่ eyes. นะฮะโอ้โหแม่งหาอย่างง่ายเลยนี่ใช่ไหมไอคนนี้ป่ะเนี่ย There. Looks like one of โอ้ Rued's โห men. แม่งไม่ให้กูสืบอะไรเลย Wait, There, got Jim. wait. What are you doing? I'm just a pig farmer. You're awfully well armed Jump, for a jump, pig jump. farmer. Jump, Stay man. down, muckworm. I have some friends who would like to speak with you. นี่ฮิว Put me ฮิว down! I tell you, I'm a cow farmer. Hey, well, Let me that- go, Dane. You said Good you were job, a pig Nav. farmer just moments ago. It is not beyond reason. I tend to many livestock. You are as Calm down, vain Lord as I PS5. am. Save your breath, liar. ผมว่าอาจจะไปซื้อ Xbox ก่อนว่ะผมว่าดูแล้ว PS5 ดูยังไงไม่รู้อ่ะอยากเล่นในเวอร์ฮัลล่าใน PS5 ใช่ไหมครับเข้าใจละอ้าวเราไม่อยากเล่นสไปเดอร์แมนใน PS5 เหรอ Did Rued send you เนี่ย too? รูดส่งคนมาหรือเปล่า Speak now and ฮะ you may ส่งเอง live มาห to รือเปล่า see เนี่ย tomorrow. หมายบอกเด้ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะเว้ย Arger swine. ทุยโอ้โหต่อยเลย That won't make you any friends here. A scolding like that is a mortal offense, boy. I'd kill the bastard. ว่ามึง Don't give him time to act again. I'll ask once more. เนี่ยถามอีกครั้ง Why หนึงครับ were you lurking มา around ดูได้ไหม Norwich's มา walls? แอบส่องเมืองใช่ไหมฮะ I came to pay my respects, Lord. To Oswald, the มา whimpering ให้ความเคารพ Saxon ergi ออ of ส East วอลนะครับ Anglia. speak and you Tell may him why you're live here, นะครับ and you may ถ้า walk พูด free บ with อก your มา head เนี่ย on your อาจจะ neck. ไม่ตายนะครับ Lick my tonguehole. Here is the tongue I use for licking. How does it feel against your ass? When the Cool, brazier cool. slit at Dunwich,
Ruid and his men will rally. อ๋อถ้ามีคนส่งสัญญาณคบเพลิงมาเนี่ยทหารของหลุดจะบุกเข้ามานะครับ You English Danes are soft as butter now. Ruid sends his blessing, lady. He'll see you again very soon. You've served your purpose. พอ Time to die. สไปเดอร์แมนใน PS5 เฟรมตกเละเทะเลยเหรอ He ครับ insulted you before everyone gathered here. Do not ever let that go unanswered. I will not have blood spilt needlessly in my นี่ kingdom. บอกว่าเนี่ย This จักร has ของ to ข้า end. เนี่ยจะไม่ให้มีการฆ่าอย่างสิ้นเปลืองนะครับหลังจากนี้เนี่ย Valdis, this man spoke as if he knew you. อ้าวรู้จักหรือเปล่าพูดเหมือนกับว่า Ruid รู้จัก was บอล my ดิสนะครับ husband. อ๋อ Your husband? You're married already. อ้าวรูดนี่เป็นผัวของ We've been apart คน for นี้นะครับ 5 เป็นผัวของวอล summers. ดิสนะครับ I เป็นผัว never เก่าของวอลดิส expected to see him here, and I never wanted to. East Anglia's prosperity depends on our safety and unity. With Ruid's clan stomping around, neither is possible. I must speak with him myself, นี่จะไป man คุ to ยกับ man. รูดนะครับ There's no place for him in East ตัวครับ Anglia. He must hear it from me. Right. I'll start looking for a new king ว่า tomorrow. ถ้าเองไปเนี่ยหากษัตริย์คนใหม่มาแทนได้เลยไม่น่ารอด Ruid will eat your lungs for supper, Oswald. Steer clear of him. ว่าไง If I'm to be a worthy king, I must meet the man who bedevils us. I'll light the brazier at Dunwich and face him when he comes. You sure you want to do this? Meeting Yeah, Ruid but in the you have- open comes with many risks. It's the only way. We must face him head on, and we cannot waver. Come, Oswald. We make for Dunwich. ไปดันวิดนะครับ And of course, I will see the lot of you there as well. เพย์ Else สี the โปร songs ใช่ of ไหม your cowardice อ๋อ will ring out over the generations. I'm sure you're heading to Dunwich any moment. We'll be there, eh? ไปดันวิดต่อโอ้โหแม่งอยู่ทำไมมันอยู่สุดแมปกันหมดเลยวะอ้าวผมเคยไปถล่มดันวิดมาแล้วนี่หว่า เวรกรรมเดี๋ยวเราไปทางไหนดีไปทางนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวขี่หมาไปโก้อย่างไกลมีอัพท่าหมาว่ายน้ำแล้วนี่โคตรสบายเลยไม่ต้องมาวิ่งอ้อมแล้วโอ้ยอยู่สุดขอบเมืองเลย Dunwich. Ruid's men tore through it. ป้อมดันวิช Eivor, you made it. ไปเตรียมบุกค่าย Dunwich. It is time to light the brazier. I'll light it. You do the talking. Brother Valdis and I will scout the dock. Make sure there are no surprises. Oswald and I will hold here until the brazier is lit. The front gate is heavily guarded. You'll not be walking in. I'll find my own way. We'll be watching you จะหา back. ทางเข้าไปครับ
ในวิชาแอสซัสซิน กำจัดลูสแคนแมนนะครับ Dunwich. Now to clear out Rued's men and light that ชัด bridge. เลยนี่ไงทางเข้าแหมโอ้ยกดผิดโอ้โหลงน้ำเฉยเลยเขาอุตส่าห์ทำทางไว้ให้ปีนไหมภาคไหนหรอครับไม้เปล่าหมายถึงภาคไม้มั้งคุณกิ๊กโจโจ้ที่บอกเฟรมตกอ่ะเข้ารูลับเนี่ยผมเปิดไว้แล้วอ่ะวันนั้นผมมาเก็บของอ่ะผมมาล่าของอ่ะจิ้มก็ให้เนี่ยไม่มีทหารเลยผมเคลียร์ไปหมดแล้วอะเฮ้ยเอาเนี่ยเจอคนก่อนแม่งแอบจากไหนวะเนี่ยโอ๊ยธนูหมดขอบคุณก็ว่าทำไมตะกี้กดยิงธนูไม่ออกมีธนูให้เก็บไหมดีมากมันบอกให้ eliminate หลุดแคนแมนนี่คือฆ่าหมดค่ายเลยปะเนี่ยโอ้ไหลเฮ้ยมึงวิ่งหนีอ่ะหนีเหรอโอ้ปีเอาหัวขาดเลยหัวขาดอีกคนเอาเชือกไปตู้ไหนวะเนี่ยปาดเขาให้ต้องฆ่ายกค่ายใช่ไหมเนี่ย So slow. ผมไม่สกิดทีเดียวตายแล้วเนี่ย There's the target. Sunan, guide me. ไหนวะนูมยิงยังไงวะออกข้างล่างไม่ใช่ข้างบนเดี๋ยวไปขึ้นไปมีของผมแม่งทะลุด่านนี้แล้วมั้งเนี่ยแม่งตีอย่างง่ายเลย
โอ้โหมันก็ยืนให้ฆ่าเนาะ I'll split you! That's the last of them. หมดละ Once the brazier is lit, the rest of Ruth's men เพิ should arrive. งอ๋อมันออโต้ให้เว้ยไหนอะรูดมายังOdin gives me a bargain. มาละ A few dead men at my feet in exchange for a ripe East Anglia and my wife returned. เมาเมีย What คื a นครับ day. You. นี่ใคร I don't รู้จัก know you. เจ้าเป็นใครนี่ไปคุยกับกษัตริย์คนใหม่มันอย่าไปคุย Any กับข้า questions you have, you ask the king of East Anglia and คุย bend กับ the รา knee ชาแห่ง while อิ you สอัง do. กฤษแล้วก็ยอมซะ Who called Yom, for me? Swami Paksa. Was it you, Valdis, my love? Why would I call you now, after 5 happy years away from your stinking balls? I called you, Ruid. นี่ข้าเรียกเจ้ามาเองแล้วแหละ Oswald, the hopeful king of East Anglia. And Valdis's husband-to-be. ข้าเป็นผัวใหม่เมียเจ้านะ East Anglia is strong with ว่า Saxons and Danes พาคนของเจ้าออก united. ไป Will ซะ not fall อา to ณาจักรของเรา raiders. เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็จะไม่ Must ยอม I ให้ set เจ้ามา sail ปล้ for นอีก Denmark with nothing to show for the journey after coming all this way? You'll have my weight in silver. And an abundance of livestock เนี่ย and ก็จะให้ grain. I've taken ให้ 10 เงิน times แล้วก็ that ให้ already. ข้าวอะไร What's the ไปนะครั real บเพื่อไล่ prize? พวกไวกิ้งแก๊งนี้ออกจาก I'll make you พื้ an นที่ offer, Bigfoot. A home gang, just you Yeah. and me. บอก For ให้ the ดวลเลย future of your มา kingdom. ดวลกันยึดคิงดอมครับตีเมืองนี่มา I accept. นี่มันชิงบ้านชิงเมืองครับ I accept. A fight Fight to to the the death death. นะครับผมแกง East Anglia's the prize. Let it be heard. ไอ้เหี้ย The Yeah, hazel well, is laid. The square is made. When you see a chance, lead Valdis and the brothers to safety. They อ๋อ must not ว่าให้ fight today. หาจังหวะถ้ามีช่องว่างเนี่ยพาพี่น้องแล้วก็พาวาลดิส Let หนี me ไป be เลย your นะครับ champion. หรือว่าให้ข้าเป็นตัวแทน He ครับ called on me. Whenever you're ready. หรือว่า King ใช้ of ตัวเอง Sea- เป็นตัวล่อครับ I'm ready. สู้ดิวะโอ้โหเนี่ยสู้ในใจไอ้หนุ่มเดี๋ยวมันมีหมามาขู่ด้วยโอ้ย Now the Saxon king has bent the knee. เฮ้ยต่อยเว้ยโอ้หลังมือ Call me king before I got you. ไอ้เหี้ยด้วยกิ่งไม้ Fighting dirty, are you? เฮียจะรอดไหมเนี่ย King Ruid commands you to คิง die. รีนสั่งให้แกไปตายครับเยี่ยม Call me king. เฮียกัดหู กัดลิ้นมัวหรือกัดหัวดูไม่ทันไอ้เฮียต่อยเจี๊ยวเลย Go now. ไปหวดหนีครับพายแอร์ไลน์หนี I'm going. ไปเฮ้ยเพื่อนๆอยู่ไหนเพื่อนๆอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นไปวิ่งรอดปะวะรอดอยู่แล้วมั้งบทมาอย่างเงี้ยเนี่ยออสวอลเนี่ย
อะไรเนี่ยจะบอกแล้วว่าเควสบั๊กอีกละเควสบั๊กเหรอเฮ้ยวันนี้จะเจอ2 รอบไม่ได้นะเล่นมาตั้งนานยังไม่เจอเลยหรือมันขาดอะไรคนวะอะไรเนี่ยข้างบนนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อน้องจัดหน้าก่อนนะ No! กดไม่โดนสกิลดิ Chain Assassination มีนักเกรดอ้าวไม่ไปต่ออ่ะเควสอ่ะเพื่อนเอ้า130คืออะไรวะอ๋อต้องเหลืออีกคนเหรอ130 เมตรนี่คือใครเหลือใครอีกคนที่เหลือออกมาหมดแล้วนะเหลืออีกคนหนึ่ง50อ๋อรู้ว่าเหลืออีกคนจริงด้วยป่ะ Out of luck! อ๋อเหลือออสวอลเนี่ยเลยใช่ปะวะ Hits like Thor! อ๋อเนี่ยเป็นเหลือคนหนึ่งจริงด้วยมาช่วยก่อน Don't let the fates อย่าทิ้งเฉยเลยเดี๋ยวต้องสู้บทแบบนี้ดูก่อนนะ You'll pay the blood price. Don't say there can save you Let's slow this imp down. เนี่ยธนูเยอะยังวะผมก็ว่านึกว่าบั๊กปรากฏทิ้งลืม1 คนเด๋อจริง They're breaking off. They've given up for now. ๆหาออสวอลสิ Let's put some distance between us. We can rest a moment. By Thor, he fought well. Raging like a bonfire. ออสวอลเนี่ยสู้อย่างกล้าหาญนะครับอย่างกับลูกไฟเลยบอลไฟครับสู้เหมือนไฟเลยแบบปุบปับปุบปับปุบปับhe might survive the fall ครับเขาอาจจะรอดก็ได้นะ Oswald may have survived. Ruid as well. It's possible. Ruid's men will press the advantage. We must be ready when they attack. กองทัพของรูดน่าจะเคลื่อนพลเข้ามาครับกลับไปที่นอร์วิกดีกว่าไปรวมตัวไปปอกไกกันเมือง He died a hero. There's no doubt. ตายอย่างฮีโร่นะครับ If his god won't take him, Odin's sword women will. ไม่ไปหาว่ามันไปงมเหรอเดี๋ยวโผล่มาอีกอะชัวร์สกิลอะไรPredator Blue Combo Assassin Cantrip ไปอัพสกิลฝั่งนู้นดีกว่า Go to Mini Link ไม่เอา Charge Shot ไม่เอาไปเอาอันนู้นนะเอานี้ Arrow Reinforcement เนี่ยกลับเมืองเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะผมไปฉี่แป๊บเดี๋ยวมา
Arthur and is Arthur Arthur. La rata stindon strata, la ya ravegas por nimmer, yildi ich nabe. Mitchell be Merkun. Givs uesle kume hidevich. Ich on besete. Don't you mean helpet? Ich true that was stallen. The ich on besete, du sagest. You heard? No อุ้ยกลับมาละ is full แม่งนั่ง cloud. ครับหูฟังเฉย Essendet ลืม went to us and swicket of earthen, butten wittet tambetstan. At ne swinget sunden och litche, da windet bema. Al taue. Nu je mesje drikt. Zwem je dat aan is. Will เควส slayer. ขึ้นเป็นเหนือเมืองปีนไปเรื่อยอะ Hey, cut it out. เจอหมูต้องฟาดครับเก็บหนัง อันนี้เล่นบนแพลตฟอร์มอะไรเหรอครับคุณโบนเล่นนี่ครับเล่นบนPC ครับแต่ผมต่อจอย PC ต่อจอย PS4 ครับผมเล่นบน PC ครับก็เลยไม่มีเซ็นเซอร์เนาะเมื่อกี้แบบฟันหัวขาดเลย Oswald is dead! Oswald is dead! We mourn the loss of our future king and hope for East Anglia. Another king lost, Abel. ก็กษัตริย์ตายคนแล้วไอ้วอ Stop washing your face with meat. ว่าเลิก How can I เลิกกิน face เหล้าได้แล้ว Don Jarl now? I failed him again. ทำให้ภารกิจจากฮาฟดานเนี่ยเฟลอีกแล้วนะครับเห็นว่านี่มาเราสามารถที่จะ redeem You have yourself not ได้อยู่ failed นะครับ him. Rued's clan is ยังมี badly ทาง weakened. We can ยัง still มีทาง cure ช what นะอยู่ ails these lands. What Danes would risk their asses now? Oswald was the last with even a scrap of courage. We can take the battle to what remains of Rued's clan before they hit back. Easier said than done. His men are holed up in Borg Castle, a fortress on the sea. On the sea? Then it must have a harbor. It does. Guarded by a gate of hefty iron held in place by timber spikes, difficult to force open. Timber burns. It does, but how do we reach it? We rig your ship with oil at her front. Sail it ใช้เรือไฟ ablaze ครั at บ the นี่มัน gate. They would แผน see ตา us มก๊กตัวเนี่ย coming long before we reached the walls. We raise a fiat, an army of East Anglia's farmers. Throw them at the front gate as a distraction. Saxons willing to die for a bunch of Danes? It's a stretch. จะใช้กองทัพชาวบ้านมาหลอกล่อครับเราใช้เรือไฟ It can work, เรือไฟ Finir. อัดเข้าไป If they fight in Oswald's name, that is all the เนี่ยเพราะตอน courage นี้ they ทุกคน will เนี่ย need. กำลังพูดถึงออสวอลกันหมดนะครับเลยจะใช้ชื่อออสวอลในการรวมพล Did you hear of นี่ Thane Oswald's เนี่ย fate? ได้ยินข่าวเตนของออสวอล He เตนออส dragged วอลห Rued รือ to เป the ล่า bowels of Elbert, Dane devil. Rued may be gone, but his clan still plagues East Anglia. And would กลาย you เป็นว่าเอา join เรื่อง us ออ to ส rid วอล your มาใช้ kingdom ป of ลุก his ใจ dogs? คนครับ For Oswald? Aye, เนี่ย anything. Two For eager Oswald, Saxons is not yet defeated. But you may be right. We may have a chance. สร้างกอ I งทัพ can ชาวบ้าน ride to Elmenham and muster what remains of นะ Oswald's ครับ men บอลิสก็ there. จะไปตาม But หา who else would join us? หารมาเพิ่ม The ครับ Reeve of Thetford, Winston. He's a bitter old barnacle, but he would fight to the death for this land. We can assemble a forward camp at the ruins north of Burr Castle. Ride with me, Finir. Let's pay this ไปหา Reeve a รีฟนะครับ visit. With any hope, คนปก Theobald ครองเมือง remains เซลฟอร์ด untouched by Rued's violence. Hope is a scarce word in this kingdom. Maybe so, but I would rather hold on to something, anything, than ride with empty hands. If Rued's clan continues to roam this kingdom unchecked, the people of East Anglia will be as ravaged as these lands. And where do we find ourselves? Riding into the fence to beg a horde of frightened farmers for aid. To fight for a king that you gave them, Finir. Remember that. It was my task to find them a king, not protect that king against every danger that might befall him. Oswald wasn't crowned yet, nor was he married. I say you have some work yet to do. Right. No need to remind me how far I fell short. ถึงแล้วโหเมืองแม่ง Theobald, just ahead. Wood แม่งเป็น smoke and ash. หมู่บ้านนี่หว่า Rued's been here. แหม Watch your back. Rued's clan may still be nearby.
everything. Ah, my friend, we will rebuild, I promise. You have a will of iron coming here, knowing your kind did all this. Rued's clan is your enemy, not me. มาชวน I come ชวน on ชาวบ้าน behalf มา of the สู้กับ late ลุย Oswald แค of ลนนะครับ Elmenham. You're still a Dane from top to toe. It's your ไม่อยากจะ meddling that led เขา to ก็ไม่อยากจะ Oswald's สู้ death. ด้วยครับเพราะว่าเราเป็นแบบชาวเดน Leaving นะครับ our kingdom for the เป็น worse. ชาวไวกิ้งนั่นเองออสวอลด์ไดเป็นแล้วออสวอลด์ was my ally นะครับ Oswald was a friend and ally, เป็นเพื่อน Reed. แล้วก็เป็นพันธมิตรของ He ข้า fought beside me, and I by him. And look where that got him. East Anglia will fall if Rued's clan is not defeated. Fight with me to drive them off. For Oswald and your kinsmen. สู้ Pretty กับออส words, วอลด์ Dane. ครับ But the men of Theovard have their own battles to fight. ไม่ยอมไปช่วยด้วยว่ะ If you need an axe, I'm standing right here. น่าจะเหมือนกับว่าไม่สามารถมาช่วยได้ครับเพราะว่ามี It was taken by หมู่ Rued's บ้านนี้ men ก็ a โดนโจมตี fortnight อยู่ ago. ครับ But I'll not rest until it's back in our hands. Let me and my raiders take the village. Save your strength and join us for the fight to come. Bold offer. If you do as you promise, the pikes at Theovard will be เราก็จะ yours. ไปสู้เราจะไปปราบ I ไอ้ will แก๊ง take นู้น this ก่อนค news รับ to our forward camp, Abel. Follow when you can. I will see you there. Kingsbury's church has a great horn atop its steeple. If you manage the task, blow it, and I'll know you kept your word. นั่งฝนตกตลอดเลย Ah, my friend, we will rebuild, I promise เคลียร์คนของรูดนะครับออกจากคิงส์บูรีผมเคยไปเคลียร์มาแล้วเนี่ยว่ะ Dane, a word, if you will. อยากคุยด้วยมีอะไร You called to me. We heard you talking with the Reeve, and we wish to อยาก fight สู้ beside ด้วย you. ครับชาวบ้านอยาก We สู้ครับ owe Oswald for his good deeds and fair rule. I'm glad to hear เพราะว่า it. พวกเขารัก Go ออส to ว the อล ruins north of Burke Castle. อยาก The ให้ไป army เจอที่ปรา gathers สาทเลย there. เอาเก็บนี่ก่อนไปเอาข้างใต้ลงไปไงอ่ะนี่ไงทุบบ้านเขาก่อนทีไปน้องหมามาโย่ไปน้ำไปฝนตกตลอดเลยลาเป็ดเนี่ยมีปลาไหมแถวนี้มันต้องมีแบบเก็บปลาเก็บเป็ดเก็บสัตว์ไปขายด้วยนะไปปลดล็อกของอ่ะผมไม่ได้ล่าเลยไปโย่อุ๊ยเดินผ่านยิงซะหน่อยอ้าวไม่เห็นมีผงไม่ให้เขาเหรออะไรวะไปเคลียร์คน Kingsbury. Infested with Rued's men. I should be cautious around here. Better keep เอาไม่โดนอ่ะหายมันเห็นละ Back here! ฟาดเลยฟาดเหยียบหัว do one strange thing in your worthless life. ไม่ชนกันไม่เห็นได้ไงวะนี่ตีด้วยโล่ Have your guts out! ชาร์จไม่โดนเคลียร์เอาแล้วก็
ทายเฮียนนะอยู่ไหนกันอีก Go on! Who will catch Odin's eye? เฮ้ยไม่โดน Curse you! โอ้ยได้โว้ย Here's a rock for your scalp! โอ้ยมันปาขวานได้ Keep focused. Got it. Kill you. ตั้งท่าเหมือนกันเลย Killed several cowards already this week! นี่ต้องงัดหมดเฮ้ย Can't take point! โอ้ไม่ได้เข้าไปสตันไม่ได้เรียกหมาดิอ่ะน้องหมาช่วยดินับไปหมดยังวะเหลืออีกเหรอโอ้ยอยู่นู่นเลยTime to sound the horn and signal victory. ไปส่งสัญญาณชัยชนะสั่นระฆังยูโกไม่ได้สั่นระฆังเป่าแตรเป่าดิอูด ดึงเชงยังวะมาละเพื่อน The Reeve has come to join me. Let's hope his promise holds. The horn! It's been so long since I've heard that sweet. I held to my ทำตาม oath, ดีลเปล่า Reeve. I hope you will honor yours. My promise ยก holds มือให้ high. อย่างนี้เลย Eovord will join you in the fight against Rued's พร้อม clan. With Rob, your Rob. aid, we may yet save East Yeah. Anglia. In East past times, Anglia. that horn was used to muster fyrds all across our land. You may find others who have warmed to its call. Good. Whatever willing men you find, rally them soon at the ruins north อย่า of พา Berg Castle. ทหารมาเจอกันที่เบิร์กคาสเซิลนะครับผมไปเอาสมุดเล่มนี้กันเดียวอะอยากได้ท่าเนี้ยก่อนทำเควสต่อเราไปเอาสมุดกันดีกว่า Theobald has answered the call.
I should join Finir at our forward camp. อยู่อะไรวะตัวอะไรแบบข้างหน้าเฮ้ยกระต่ายไม่เห็นได้เท้าเลยอย่าติดหินอีกสงสัยต้องเข้าข้างใต้เนี่ยเลยวะดูทรงแล้วเฮ้ยหมาป่าสู้หมาป่าด้วยกันนะนี่นะน่าจะเข้าไปเอาทางนี้โอ้มองไม่เห็นโอ้โหทำไมเหมือนไม่ใช่ทางวะอ๋อเป็นทางย้อนขึ้นไปในโบสถ์ทางดูลึกลับซับซ้อนเหลือเกินเดี๋ยวไม่น่าใช่ทางละทำไมมันช่างไปห่างไกลจากจุดสีทองผมว่าผมเคยมาแล้วบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยแน่เลยโอ้โหเนี่ยออกไงวะเนี่ยไม่ใช่อ๋อมันมีของอีกอ๋อมันที่อื่นเหรอเว้ยเนี่ย The statue has 3 large slits. Something may fit here. A knife or a มีดมาเสียบแน่ dagger. เลยว่ะกลายเป็นว่ามาเจอพัซเซิลอื่นเลยฮะมีดจากไหนThe statue has นี่มันเควสแบบมาทำมาทำทีหลังป่ะวะเนี่ยมันไม่มีมีดมาให้ตอนเนี้ยสงสัยต้องกลับมาทำแน่เลยโอ้ยอยู่ข้างใต้เห็นไหมสงสัยต้องไปหามีดมาก่อนก็ว่าทำไมทางเข้ามันลึกลับซับซ้อนเหลือเกินไม่ใช่หนังสือฮะหนังสือเนี่ยคงก็ไปปีนไปเอาในนี่ง่ายๆเลย10 เมตรไม่โบกดิโอ้ยลงแล้วท่าอะไร X Blizzard ทำอะไรท่า
คว้างได้เลยวะอ๋อเนี่ยคว้างฟิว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 แมวอ่ะเวทต่อโหเฮียสุดขอบเมืองอ้าวยังฟาสเทเวลไม่ได้เพราะอะไรได้ยังได้ละเฮ้ยใครมาลุงมีอะไรลุงคำถามคืออะไรอ๋อมันคนแนะนำช่องทางเหรอจ่ายตังค์ขอข้อมูลหน่อยให้ข้อมูลเงินโอ้โหวันที่มึงง่วงจังวะเหมือนผมทำงานแล้วแบบป่วยๆอ่ะแบบรู้สึกแบบฝุ่นมันเยอะขึ้นในกรุงเทพอะครับแล้วก็แบบว่าตอนทำงานอยู่ก็แบบน้ำมูกไหลเป็นเลือดเลยอะ That horn came from Elmenham. Valdis must have got to them. เล่นจบเควสนี้เดี๋ยวไปพักเนี่ย The brothers' fleet gathered and ready. จบช่วงกันพรุ่งนี้น่าจะมีหมีนรกทอล์กนะครับกำลังหาหัวข้อว่าจะชวนคนมาคุยI was tired of it gathering dust. Eivor, word of your actions. Men are pouring in from across East Anglia, and our ships stand ready. มารวมตัวใน East Anglia. His men will be here soon. More than his, the Kingsbury horn has inspired men all across this kingdom. We will have the army we need. เตรียมกองกำลัง It seems Oswald got what he wanted in the end. Saxon and Dane สุด united ท้าย in เนี่ยความ common ฝันของออ cause. สวอลก็เป็นจริงครับแซกซอนกับเดนร่วมมือช่วยกันครับฝุ่นน่ากลัวจังครับThe forces will be ready แบบ soon. มันฝุ่นมันขึ้นน่ะ Are you แล้ว ready to ผม start แพ้ the อากาศ sword? ไงแพ้ฝุ่นน่ะแต่ว่าซื้อยามาแล้วนะหรือว่าผมกินยาไปแล้วมันง่วงๆก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ปะลุย Our target is Burg Castle, said to be impenetrable. เป้าหมายที่เบิร์กคาสเซิล Let them have their false confidence. By cover of night, Valdis will lead the field at the front gates. With Rued's men distracted, our forces move on the sea gate from the backwaters at their backs. ใช้ทับหน้าครับใช้กองทัพชาวบ้านทับหน้าเนี่ยไว้หลอกล่อครับแล้วเหลือเราเอาทับเรือไฟบุกเข้าข้างหลังครับ Your longship, is she ready? เรือพร้อมไหม She awaits her own special glory. ชาวบ้านมารวมตัว They need your words, Eivor. ให้ฟูดปลุกใจด้วยให้นึกถึงออสวอลครับการเสียสละของออสวอลต้องแบบเพื่อโฟโดว่าแต่นี่เป็นเพื่อออสวอลแทนอะไรแบบนี้ when you sought him for favors. น้ำหมด A man who was fair and strong. A man who gave his life for his kingdom. Honor him today. Honor his memory and fight with the same extra courage he showed. For Oswald! Now is the time. Today we rid East Anglia of Rued's clan วัน once นี้เราก็ and จะ for all. ปราบรูอิดออกจากอีสต์แองเกียครับ Eivor! มาฉากเดิมเลยฉากวางแผนเนี่ย You remember the dream I spoke of?
You sailed through Helheim on a ship of fire. Here, it may come to pass. Dreams, life. Maybe they are one and the same. เอาเรือไฟไปชนครับชนปราสาทครับ Tonight I ride the flaming sea steed, rushing for the spear din. A watcher alight on water's wake. Another glory I will keep. มันให้ไปไกลยังวะ800 เมตรรออะไรเยอะยังวะ Ready yourselves. Ruined shit stains will see us coming. เป่าแตรแล้ว Steady! Hold course! Ready yourselves to brace, men. เตรียมตัว We bring เตรียม Helheim ตัว to ปะ our ทะ enemies. How nice! They เฮ้ย greet us กด with เอาหนึ่งพวก summer ป้องกันตัวเอง around from the หล air. อดดูมา Arrows! Brace! เท่ยังวะ Odin's help! The sword maidens take them swiftly. Close one, that was! Keep your shield arms limber! Honor yourselves, men! ไปถึงแล้วโอ้ยโอ้ย Steady your hands! Hold for impact! เตรียมตัวครับเตรียมตัวปะทะถึงแล้ว Hold! No! ตึมโอ้โหเฮียผักประสาท Forward! Get that ram in place! We need to open these gates! That glorious ram to use! You and Stark are all รอ part! คนมาผักสับก็ให้ My blades! Now you bleed! What's my lead? เปิดได้ยัง ต้องช่วยเหรอเดี๋ยวพังแน่เลยช็อตแตกโอ้ยแม่งมีอุปกรณ์อะชาร์จแม่งเลยฮะดันไปเฮ้ยอย่าทับคนดีดิเรื่องของบังก่อน
เอาเฮียตายหมดแล้วน้องเฮียเขาเฮียแตกอะ Get that ram to the gate and push, and keep pushing. East Anglia depends on it. These merchants With me! I've got your cause! Our battle plan is laid. Keep the pressure. Somebody! Odin! ช่วยเขา You beat the raven. I need help with this gate. Shield. โอ้ยแม่งราดน้ำมันโอ้ถอยก่อน Valdis, well met. Onward, everyone! Onward! Let's hit them hard. We're fighting in! ดัน Almost there! ทีดิแตกเถอะ Go before me. เอกองทัพชาวบ้านจิม Oswald. อ้าวเฮียออสวอลรอดว่ะ Oswald lives. Eivor, was that you? เฮ้ย Shut your ass, เฮีย twitch แม่ง spine. ฆ่าโชว์ไปเนี่ยโอ้ยเฮียโดนตบ Stand fast. This will be over soon. Worry not for me. You must stop. Silence, fool. เฮ้ยมันบอกให้เราห้ามบอกให้เราหยุด is what it comes to, Wolfkist? Two Danes fighting over a filthy Saxon whoreson? เนี่ยครับไวกิ้ง2 คนสู้เพื่อแซ็กซอนเนาะ Come and get him. ให้มาเอาตัวอยากได้ก็มาเอาครับเทียบหาเทียบเลยโอเค Watch my back! Watch them take you. โอ้บล็อกได้โอ้ยบล็อกเฮ้ยถอยบ้างกว้างของใส่แม่งกว้างเลยซับตู้กับรูดครับอยู่ไหนแอสซินมี first person จะสนุกนะครับผมว่าไม่สนุกหรอกมันต้องเล่นแบบเนี้ยแอสซินคิดอ่ะเฮ้ยดวนที่มีหมาด้วยฆ่าหมาก่อนเลยให้แม่งทำใจจัดการหมาก่อนเลยขอจัดการหมาก่อนโอ้ยแท็กเลยแท็กก็ยิงธนูเป็นกลใช่เฮ้ยติดอ่อนอยู่ที่ขาเฮ้ยที่ดับไปโอ้ยไม่โดน East Anglia will have its king, and it will not be you. That groveling worm in a cave. รอด้วยธ You นู must be blind to stand with such a man. โอ้ย For all your efforts, only the cold lากไป dart of Niflheim. They should be ruined, Wolfkist. เชี่ยดับไป Thralls, not treated as เย้โคตร equals. แฟนตาซีมาจากแฟนตาซีปะเนี่ย And all of them. Do not drag me down to the sewage you wallow in. For all your efforts,
Only the cold dark of Niflheim awaits ไฟ you. ไฟ Valhalla has destiny. โอ้ยผมบอก That ของดี fate will not be missed today. This land is right. Why does a Dane fight Hello. tooth and nail for a Saxon? This ดาบ Saxon อย่าง of เท่ all. ขอให้ได้อะถ้าฆ่าได้ขอนะดาบเนี้ย This land is Hey. rife with weakness, and you are just another blighted dot upon ขอ it. ดาบนะ เพื่อนอ้าวแพ้แล้วขวาเราเล็กนิดเดียว Thank you. ปล่อยออสวอลมาได้แล้ว You throw in with these wastrels, these Argir swine? For what? A scrap of land and a promise of peace? Eivor, no! He should be tried before God, a lawful assembly. I won't have my reign begin with more blood spilt than is needed. โอ้ไม่ฆ่าครับบอกว่าจะให้ไปขึ้นศาลครับขึ้นศาลกับเทพเจ้าอะไรแบบนี้ This man must die for the damage he has wrought. The old laws นี่ are ครับถ้าเป็น clear. กฎโบราณของไวกิ้งเนี่ยคือต้องฆ่าครับ To rule as king as he sees แต่ว่า fit. ถ้าเราจะเข้า Does ฝ่าย Eivor ออสวอลเนี่ย bow to kings? To defy a king would shame him. East Anglia cannot heal without his honor intact. And what of your honor, Eivor? How much are you อยากจะ willing ยอม to ทำ lose? ตามโอดินหรือเปล่าวิถีไวกิ้งหรือว่าปณิประนอมครับเราสายออสวอลเดี๋ยวเราต้องช่วยออสวอลครับ The rightful king of East Anglia has spared your life today, and so it will be. ไม่ครับโกรธอยากตายไม่ให้ไปหรอกวาฮัลล่ากูไม่ให้มึงไป Compassion is a virtue suited for anyone, Eivor, including you. Thank you. ขอดาบได้ปะได้ดาบไหมจบเควส East Anglia แล้วมั้งเนี่ย Assault Complete Burg Castle I should speak with Oswald. See if he is คุย well. Oswald อ้าวไม่ได้ดาบอ่ะโธ่ Praise the Old Father. Oswald lives. You fight well, he. Thank you for heeding me, Eivor. เขาก็ I มาขอบ know คุณ the เรา worth of such a gesture. All พัน this ธมิตร is ได้พันธมิตรเพิ่มแล้ว like a dream. But you are not asleep. เหมือนฝันไปเลย well fought, เนี่ย the ว่า both สู้ of ได้ you. ดีมากทั้งคู่เลยได้เมียแล้ว You came as well, old friend. If I'd known you were still alive, I would have stayed in Norwich. Look around you. A happy occasion and a glorious victory. And soon, something more grand to take place. Our wedding, my love. If you will still งานแต่ง have me. จัดงานแต่งครับ And why would I not? I fought poorly. I melted under the heat and anger of that brute. And I never... Oswald, stop. You fought with all your heart and soul. That's all you need ever do. Come then. We have much to prepare for. A bride to wed and a kingdom to lead. What some men wouldn't give for such things. Countless men have died for them. And you, Finir, are you jealous of such things? Hardly. My heart is afire, but my body aches. I desire only เหนื่อยแล้วอยากนอน a long nap. I saw a bale of hay back there. Later, Abel. For now, I must see to the wounded. Then I will see you at the wedding. Aye, เจอกันที่งาน of แต่ง course you will. I should return to Elmenham. Oswald's wedding will soon ไป begin. ไปงานแต่งเมื่อกี้ผมเห็นหีบทองมาใกล้ๆนั่นไงไปฉกหีบก่อนอ้าวเข้าทางไหนเนี่ยหามุมเข้าก่อนหยิบอยู่ข้างล่างอ่ะประตูนี่ประตูฉกขอฉกของก่อน
หยิบสิดันออกมันดันออกแค่นี้นี่อันนี้ออกก่อนอันนี้ออกก่อนอันนี้เข้าได้ปะวะไม่ได้ออกขวาขอของหน่อยเจ๊โอ้อีกก่อนเจ๊ได้450 XP อัพสกิลต่อเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะถึงไม่ใช่นี่เราจะเอาสิเราซื้อเวฟผมไปโอเคไม่ใช่นี่อันนี้นะฮะโลเรนฟอร์ตเมนแล้วข้างบนนู้นเป็นสกิลอะไรวะฮันเตอร์โบคอมโบดูโอสวอปเดเตอร์โบคอมโบแอสซัสซินแคนทิปอัพสายไหนต่อดีวะเนี่ยไปทางนี้ไหมไปทางแอสซัสซินเนี่ยนี่ได้มิสไซล์รีเวอร์ซัลมาแล้วเดี๋ยวออกเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันถ้าไม่เวิร์กเดี๋ยวค่อยรีเซ็ต Travel to Arnhem Wedding preparations in full bloom.แต่งมีหีบไหมแถวนี้ไม่น่ามี The wedding is soon to start. How grand! Beautiful and worthy celebration, my lord. Thank you. May this feast just like you to keep a king waiting at his own wedding. มาละ Yet I arrived in the end. A part of me worried you wouldn't. งานแต่งจัดไปแล้วเหรอ You look good, Oswald หล่อมากรับงาน You แต่ง look good, Oswald. ไอ้หนุ่ม Like a man about to marry a more powerful woman. Do I? Because I'm nervous as hell. Of all the battles a man can fight, the war against himself is the hardest to win. แต่งงานโอ้ยงานแต่งเฮียมีหมูเพียบเลยแต่งแบบคิดนี่ว่างงเจ้าสาวอยู่ไหนอาจารย์พินเนียมาพร้อมกับลูกพี่ อีเหี้ยเลยกะI hereby name you man and wife. เรียบร้อย Man and wife, I name you. แล้วก็เป็นกษัตริย์ต่อด้วยขึ้นคราว
Oswald of Elmenham, Oswald first Elmenham of his name, the rightful กษัตริย์แห่ง king of East East Anglia Anglia, with his lady Valdis, soul, fist, and beauty of this land. ไปทำเควสที่ไหนต่อดีเดี๋ยวมันน่าจะให้เลือก2 เมืองมั้งจำไม่ผิดมองหาใครอ๋ออีกเมียมาแล้ว You've done it, Stuart. A king now sits on the throne of East Anglia. East Anglia ก็มีกษัตริย์แล้วครับ Don't leave yourself out of this แล้วก็ song. We เดี๋ยว did จะ it จับมาเป็น together. พันธมิตรกับ Back แคลน to เรา your dreams then, of fire and Helheim. I lost my way some time ago. Hard to say when. I don't want to be here. I never did. This was Halfdan's dream. He ordered me to see through. In my dreams, I'm sailing, remember? Wind in my beard, salt on my lips. I want that life อยาก again. ออกทะเลครับ Whether ใน or not I ภาร find กิจ it, ที่ East only Anglia จบ time แล้ว will อยาก tell. กลับไปออกทะเลอีกครั้ง Until then, let us feast, drink, and forget our pain. Enjoy the festivity นะยังมีทำอะไรได้บ้างเนี่ย Care for a challenge? Skål, Ivor! Let's have ยัง a... แข่งกันดื่ม fist is without ale. Let us address that. Surely a special kind of metal is required for drinking before the new king. แข่ง A กันดื่ม metal นะ not unlike your own. To Odin and his endless glories. And the new king of East Anglia. May his reign be long and good. อ้าวมันก็จะแบบ Not แค่กด bad, แค่กด wolf แข่ง kissed. I wager you couldn't drink more than me if you tried. A fool's wager. A challenge nonetheless. yeah, What say okay, you? เมื่อ I could use a drink and shame you all at once, brother. But not right now. When you change your mind, I will be right here. Skål, Ivor! Let's have a drink. To his knees and let Oswald hold him for trial. นี่เล่นแหละ Eivor! แม่งยิงธนูแน่เลย Wolf kissed. Gaze upon my parts. They stand เฮีย so strong. แข่งยิงหม้อ Unbreakable at ยิง this ไหน distance, no? They are not, brother. My arrows shatter whatever target they strike. Even after draining so much meat, succeed and you shall แห be มถ้าเล่น rewarded. ชนะได้รีวอร์ดด้วยนะ ได้มา Keep your ดีนะ eyes เมื่อกี้ไม่ดื่ม open เหล้า long enough to ไม่งั้นยิง witness ไม่โดน me, you drunken lout. อ้าวเฮียดื่มไหม I อะ could hardly believe my ears either. โอ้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 โลกหมุน Wishes. Yes, that's it. โอ้โอ้โอ้ As with everything, an easy task for the wolf kissed. Ah, barely a challenge. ไหนดูดิได้อะไร Impressive, impressive. Here as promised. Now go enjoy the party. โอ้โอ้ยเมาขอได้ตังค์เฮ้ยฟินเนียมึงขึ้นไปทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลงมา Look there, thinner on the roof. The road to Valhalla does not run that way, Finir. He's been up there a โอ้ while. โอ้ยเราก็เมาเว้ยไอ้เหี้ยปีนขึ้นไปช่วย Eivor, Eivor! Some sweet wine for a sweet swine? เหี้ยเมา Come join แม่ง me! เมาเหมือนกัน The Saxon god wanders somewhere up here, does he not? I haven't seen him. They like to say he moves with mystery. Look, the moon. It moves untroubled now. But one day it will be eaten by a giant wolf and the nights will be black forevermore. Are you all right? เหี้ยเมา I've tasted glory once again. And it was good. I'm glad to hear it. Now, I always felt like Skoll or Hati, chasing and
trying to fulfill Halfdan's wishes. But now I've caught my sun and moon. I've got them and I... เหมือนว่าทำภารกิจที่ฮัฟดานมอบให้สำเร็จแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อแล้วครับ My longship's in Valhalla. Don't you remember? Fire starter. ไอ้เหี้ยน็อก Come on, let's get you to solid ground. Everything's หัวหมุน ไหม You're very strong. You're very large. พุ่งลงไปไงวะโยนลงไปเหรอโอ้นี่ไงโดนตรงนี้ไปเจ็ดเสียน Sorry for this, Eivor. I've had เมา one last หัวทิ่มเลย I should be happy. I am happy. Thank you. It need not be the last. Not the last. อย่าหลับต่อ Behold, how light-footed. โอ้หมู The boar represents fertility. Did you know that? As does Freyr. What's your point? You impress me, Eivor. Your battle wisdom, your Yeah, but strength deep, of character, skilled in so many ways. Yet I wonder, is there any skill of mine that I could impress upon you? Even a fool has something to teach, whether they're aware of the lesson or not. Hey. But I could show you how to wield my plow sword. เหี้ยชัดไหน Be plain about it, Stiff Spear. You want to lay with ไอ้เหี้ย me? นี่ Is แม่ง that มาแอ it? บฟังดูดิ ไอ้คนแอบอยู่ข้างหลังมาแอบฟังคืออะไร A place more comfortable. ดูดิดูมันแอบมาดูมัน A good plow sword is a rare thing. Lead the way. ไหนไปโดกันหน่อยดิไอ้เหี้ยแม่งมีแบบยอดเยี่ยมให้ด้วยนะเมื่อกี้ Gods. That's worth a verse or two in some skald's song. I'll remember that for all time, Eivor. มันชื่ออะไรวะ I shall as Border well. หรือวะ Both here. Bruiser? ไอ้เหี้ย I'm not จ Bruiser. ำชื่อผิดคน Please, balls. You thought I was my brother? To be honest, I did not think at all. อย่าเลือกชื่อผิดคนยังเหงาเลยโอ้หน้าเศร้า Enough fun and games. All I I should see hear how is Oswald is Bruiser doing. this and Bruiser that. คุยกับออสวอล How strong he is, how handsome. It's always... Eivor, I'm about to address our guests, and I'd like you to be there. It has been a worthy ceremony so far. And have you had enough fun yet? I'm ready for your I am ready to hear you address your พร้อม kingdom. นี่มี Good. Come. Join มี me. เหมือนกับพูดสปีชด้วยนะครับ Friends, honored guests, we've pushed through hard times. It seems like all we've known is loss and suffering. But it is not conflict that binds us. It is compassion. May we always favor compassion, even when our enemies refuse its boon. So, to my Dane friends and neighbors, I give thanks for the bravery you have shown during our collective struggles. And for my fellow Christians, may we continue standing as examples of our Lord's grace. Lights in the dark. I see East Anglia's future right here, right now, in all of you, Dane and Saxon alike. อนาคตของอีสต์แองเกียนะครับก็ชาวไวกิ้งแล้วก็ชาวแซกซอนนะครับอยู่กันอย่างสันติ And to Eivor, without whom none of this would have been possible. On behalf of East Anglia,
Let this ring be proof of our loyalty to the Raven clan and all they have done for us today. กวางกำไรเหล็กให้เป็นสัญลักษณ์แห่งพันธมิตรมีอะไรจะบอกไหมสโก้ด้วยครับดื่ม To the good king, Oswald. Skull. To Oswald! Skull! Skull. Skull! Okay, ชัยโย everyone, ชัยโย the bridal race starts now. Remember, you all have to lose to the bride and groom. Steady all, and ready yourself for the wedding race. The king and his bride against all. My king. แข่งอะไรวะพี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เฮียลูริดกลับมาว่ะ The sheep you left to guard me have been shorn. Oswald, king of sheep fuckers. ไม่ตายมันกลับมาจะฆ่า I challenge you. ฆ่าด้วยอีกแล้วป่ะ I accept. รับสู้ได้ป่ะวะออสวอลสู้ได้ดิวะ No square, only sweat and blood. สู้ให้ตายไปข้างนึง You may be wounded, but do not let your guard down. ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้านะออสวอลไม่ใช่ตายคางานนะโอ้โหตายคางานนี่ร้องเลยนะ Bury you, Saxon. I'll take all that is yours. ไหวปะเนี่ยยังมีทรงว่ะจะฟันก็ไม่ฟันเตะ Should a king show mercy to one so malevolent, so cruel? I'll not give you the satisfaction of a good death, for my God forbids such เนี่ยครับ cruelty. ไม่ให้ครับไม่ให้ไปวาฮัลล่าเพราะว่าพระเจ้าคริสต์เนี่ย From this moment on, บอกว่าอย่าฆ่ากันครับ My life is yours. Your life is God's. ชีวิตของไม่ฆ่า Now go. แล้วก็ Leave my ในประเทศ kingdom ครับ and ในประเทศออก never ไปครับ return. I do not เนี่ย understand มันไม่ this เข้าใจครับ Saxon ไม่ religion. เข้าใจบอกพวก Oswald คิด is ปัญหาอะไรกัน coy. One side mercy, the other courage. There are few like him, I'll admit. Saxon or Dane. Such a strange display. Courage and restraint ครั like บ I've งง never ครับว่า seen. With all เกิดอะไร that's ขึ้นครับ happened, with all the chaos Ruud wrought, still, Oswald found reason to spare him. It is a strange thing. โชว์พลังคนคริสต์ Remarkable thing. From what inner spring does such kindness run? I'd like to know. สนใจครับ With my duty here fulfilled, I now choose นี่มาเป็น East Anglia. ข้ารับใช้ครับ Fight for you, my king. Rise, Yom old lap friend. now. You're embarrassing me. Be well, Finir. Your choice is a bold one. You continue to surprise Oswald of Elmenholm. Thank you, Eivor. When we first met, I made an oath. เนี่ยค I รับสัญ promised ญา you ไว้ an ครับว่าจะ alliance. เป็นพันธมิตรกัน You did. You'll have it, so long as I draw breath. Till next time, King. ไว้เจอกันใหม่ครับจบพูดอะไรต่อ Calls me back to Ranvi. ก Best tell ลับ her ไป the หารัน good บี้ครับ news. เดี๋ยวน่าจะเลือกใหม่ครับเลือกแมปถัดไปครับว่าเราจะไปที่ไหนต่อโอ้โหง่วงมากเลยนะยังเพลียสงสัยยาแก้แพ้เล่นงานแล้วไปไหนต่อดีเฮ้ยผมอัปเกรดอาวุธได้แล้วมั้งไหนดูสิขออัปเกรดของหน่อย You seem sad, Gunnar. I am. Sven was a good friend to me over the years. Was? What do you mean?
Oh no, Eivor. You've been away. Sorry to say. Sven passed away not 2 nights ago in his sleep. No. How is Toby? Taking it hard, very hard. You ought to go and have a word with her. Far as I know, she's barely left his grave. Anyhow, you probably need something, eh? May I see your... มีนิกเกิล3 อันเนี่ยผมอัปเกรดเป็นอาวุธเงินได้หรืออัปโหลดเป็นโล่เงินได้ผมไปอัปเกรดโล่ดีกว่าหรืออัปเกรดขวานดีวะอยากอัปเกรดขวานนะไม่เดี๋ยวอัปเกรดผ้าคลุมเนี่ยอ๋อผ้าคลุมอัปเกรดไปแล้วได้ผ้าคลุมลายใหม่ไปแล้วอัปเกรดขวานแล้วกันขวานที่ไหนขวานฟ้าไม่ใช่ไหนวะบนไบเตอร์นี่บนไบเตอร์ครับอัปเกรดเป็นขั้น2เนี่ยเหลือเท่ขึ้นขวานยักษ์ไม่ตายอย่างเดิมเลยแม่บนไบเตอร์ You are. I'm. Fight well, Eivor. รับเควสใหม่กันHey, my boy. Wretched hand of yours. Rowan, Holger, why all this shouting? A message has come. หมายจากใครหมายจากโซมา Do you not know fine millinery when you see it, Rowan? I could trade that hat for 2 of your horses. Silence, both of you! ไม่ทะเลาะกันเป็นไรเนี่ย Eivor, thank Tyr. I heard shouting. Is something wrong? Holger robbed me, and I demand he be punished. Robbed is a pointed word. Does the deer rub the stream when she takes a drink? Does a cow rub a field when he crops on sweet grass? Eivor, this matter requires sensitive judgment. Will you? ช่วยตัดสินดิตัดสินอะไร Of course. From the beginning, please. Well now, there is no excuse too small, I see. Nothing to keep you from coveting that seat, is there? In Sigurd's absence, who has better claim to oversee these disputes? You might leave them to work it out for themselves, but that would mean letting go, would it not? ปวดกระบาล Please start again. Tell me all that has happened. ล้อเรื่องอะไรวะ I will start. I have been falsely accused by this Saxon Philistine. A Philly what? Are you mocking me? Silence, please. I'll hear both of your complaints and render a decision, awarding compensation if needed. Understood? Rowan, tell me your version of these events. As you are aware, Holger and I are neighbors. เป็น You เพื่ know อนบ้าน that กัน I ครับ often catch him at my stables, stealing my มา tools. ขโมยของครับมาขโมยอุปกรณ์ครับ Holger, let him เพราะว่า speak. คนบอกว่ายืม Stealing, เฉย borrowing. My point being, I have always allowed him to use whatever he pleased. I greatly admire your Norse generosity and had hoped to match it. But this morning, Holger stretched the limits of my grace. Entering my stables for their feed, I found my most beautiful, gentle mare stripped of her tail, bereft, not a strand in sight. I am ashamed to say my natural suspicion drew me to Holger, and how right I was. For when I peered across the lane, there he was, gripping a horsetail brush slathered with indigo, dragging it across a sheet of painting, Rowan. I was painting. You make it sound so crude. เอาหางม้ามาใช้เป็นผู้กันเนี่ย Such willful arrogance. It will take ages for Ilgafur's tail to reach its former length. I demand compensation. I understand. Thank you, Rowan. Holger, let me hear your side. Eivor, you have known me as a skald for years. You have seen how my poems bring life and joy and wisdom to our people. And you know that my work requires a certain, let us say, freedom to make use of rare resources to compose my verses. Often when lacking the proper tools, I have made use of novel items.
Alvis's walking stick, Tovi's inks, all were given gladly. You cut off my horse's tail to make a brush, you bleed. Rowan? As I was saying, this morning in the throes of poetic reverie, I realized that my latest piece required delicate brushwork. I could have used a frayed stick, some cloth, my hands, but no. I needed something gentler, softer. To make a perfect brush, I needed the fine hairs of a well-raised horse. And so I availed myself of a local resource. You clipped Alfgafu's tail to the rump without asking. It was early. แม่งทะเลาะกันเพราะหางม้าอีเวน Thank you, Holger. I believe I understand your position. มาตัดสินเนี่ย I believe I have heard enough. If you will... My horse looks like a fool, Eivor. No handsomer than a donkey now. You must do something. Do not conflate hair with beauty, Rowan. She remains radiant. Elgifer's hair will grow back in no time. Quiet, both of you. Now listen. โรแวนแล้วกันเราช่วยเจ้าของม้าดีกว่า Holger, Rowan is clearly in the right. You sheared the tail from ไป his ขโมย horse หาง without ม้าเข้า gaining มาเฉยเลย permission. I borrowed the tail. Borrowed. Does the reality of regrowth not make this a victimless crime? It is a two-victim crime, Holger. Though they are unharmed, you took without asking, and that will not do. ไปขโมยมา As ไม่ the ขอ horse's ก่อนเลย value has diminished significantly, you will pay Rowan its จ่ายค market รับ price. But the horse was not for sale. Rowan, admit it. My decision is final, Holger. Pay จ่าย what แล้ว you owe and meet tomorrow as friends. แล้วก็จบ And เรื่อง if มา I ซะ do, may I keep the horse? Pay the man and be done with it. Rowan, does this satisfy you? It does. Thank you, Eivor. จบ Good. แม่งทะเลาะเรื่องหาง Then ม้า by Tyr's blessing, let this matter rest. We are done here. Return to your homes in peace. Would you allow me to pay you with a vibrant painting? จะจ่ายด้วย Some wish you จ่ายด้วยเลือดจ่าย Absolutely จ่ายด้วยรูปภาพแทนนะ Eivor is the only. สกิลสินี่เราจะไปทางไหนนะลืมแล้วอ๋อไปส่องทางนี้ใช่ไหมเห็นปะเว็บรันวี่ Oh, hello, Eivor. Good day. Word of our growing settlement has reached outside ears, so have a look around. You may see a few new faces. That Holger, he is quite a character. I almost envy him. To see the world through such a muddy glass and live with such petty concerns. He hasn't a care in the world. Let's not walk too far with that idea. I need you right where you are. East Anglia is with us. นะครับอีส Their แองเกลีย King เป็นพันธ Oswald มิต has รเราละ pledged his loyalty to us. Eivor Kingmaker, we shall จาก call คิง you soon. ออสวอลนะครับตารางพันธมิตรเพิ่มเฮ้ยมีรูปโป๊ปด้วยคืออะไร Some interesting news. King Ceolwulf has sent Ceolbert to Shropshire. He hopes to install him as Elderman there. Good for ส่งเชลเบิร์ Ceolbert. ตไปแล้ว He should do well considering all he has learned from you. I gave him only a taste of my knowledge. The rest he will need to figure for himself. One more thing. I do not know if you heard, but Sven passed away a short time ago. The poor man slipped away in his bed. Yes, ไหล I heard. นอนหลับแล้วก็ Poor ตายไปเลย man. I wish I could have spent more time with him before the end. I think we all wish that. Tovi most of all. ไหนจัดตารางเลยจัดตารางอะไรแอนดิ I want to see the Alliance map. เดี๋ยวสิเราไปบุกที่ไหนต่อดีโอ้โหนี่เราไปอันไกลได้นี่หว่าแต่ว่าพวกนี้ยังกระจอกกันเลย90ลุนเดนออกเซนฟอร์ดชัยไปลุนเดนไหมใกล้ๆเล็กๆเนี่ยเฮ้ยไปออกเซนฟอร์ดชัยก่อนแล้วกันให้จบออกเซนฟอร์ดชัยก่อนเฮ้ยเควสลุนเดนทำอะไร Hytham asked that I traveled to London. What do you know of it? A wild city, one that Halfdan Ragnarsson tried to claim for himself years ago. ไปลอนดอนเนี่ย But it resists all attempts to be held. Hytham claims the city is overrun by a strange cult, the Order of the Ancients. เนี่ยต้องไป He ทำเควส asks เกี่ยว that ข้อง I กับ track them Order of down the and Ancients kill ละ them. Doing so may help the honest people there, and earn us an ally in the process. In a city so chaotic, it is worth a try.
Approach by the north gate and start asking around. ไปลุยไปลอนดอนเนี่ยมาร์คไปละไว้เดี๋ยวรอบพรุ่งนี้เรามา Good. I await your return. ทำเควสลอนดอนให้จบกันวันนี้เดี๋ยวผมไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่อยู่ดูกันไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับคิดว่าน่าจะมาช่วงแบบ2 ทุ่มอะไรแบบนี้ครับ2 ทุ่มอะไรแบบนี้นะหรือไม่ก็อาจจะเล่นตอนบ่ายๆเย็นๆนะเดี๋ยวดูก่อนถ้าว่างนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายไปละอุ้ยทำไมมันยังไม่ไปจุ๊บ